بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Иштта вовшахкхетча кхузахь, суна дагадогӀу массо а хенахь, вежаршца цхьаьна вовшахкхетча, ялсамани чохь болу нах, ялсамани охӀла буьйцучу хенахь, АллахӀа боху, Ӏазза ва жалла: «ونزعنا ما في صدورهم من غل». И дегнаш чохь мел йолу хьагӀ яц, цамгарш, хӀунда иштта хьаькхна дӀаяьккхина хилла боху ялсамани чохь болу нехан. «إخوانا على سرر متقابلين». Иштта вежарий а болуш, дуьхь-дуьхьал дезна гӀанташ дац, майгаш, окхунах сарир, окхунах сарир, майга олу Ӏарбоша сарир. Сарир хӀо арика дӀатаӀаш долу меттиг яц, оцу тӀехь дуьхь-дуьхьал дийцина хир бу бохуш, къамел дечу хенахь. ХӀинца. Ӏачу хенахь, хӀинца, массо а вовшах, Делан дуьхьа дукха безаш болу вежарий, охьахиъча самукъане хуьлу, паргӀат хуьлу, паргӀат вистхила йиш ю хьан, ала йиш ю хьан. Цунна цхьа новкъа догӀур дай, дацара, иза ца кхетахь. Иштта ялсамани чохь болу нехан церан дегнаш дац, массо а цхьа дог долуш санна хир ду боху, Ӏилма тафсиран иштта олу. Церан дегнаш массо а цхьа дог долуш хилча, муха дара хьо, хьан единомышленникаш хьоьца хилча, хьан дуьйцучунах кхечу болу нах царна чӀогӀа паргӀат хуьлу хьо, вела а вела, самукъа долу, массо а хӀума атта хуьлу хьуна цара царна. Иштта вовшах дуьхь-дуьхьал бизина хир а бу бохуш. Цундела, ялсамани чу кхаьчна болу, уьш ахӀлул ийман бен ма бац. Оцу дуьнен чохь, ийман дина болу, баккъала муъмин а бац, бусалба вежарий бу, баккъала ийман дина болу нах. Хьуна царна иштта хила дезаш ду хьуна. Хьо царна синтеме хила везаш ву, паргӀат хила везаш ву, хьо царах ларлуш хила везаш вац. Цундела пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь цуьнца хилла болу сахьабаш. Маккахь мунафикъ стаг хилла ма вац Маккахь болчу хенахь. Мунафикъ стаг хилла цигахь цхьа а царна агӀо а яцара. Шен цхьа мунафикъ нах маца гучубевлла бу. Пайхамар заман чохь, оха Мединате, Маккара хӀижрат йина, 13 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀижрат йина, цул тӀаьхьа Бадр гӀазот тӀехь пайхамар асхьабаш тоьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бу пайхамар цӀе гӀараяьллачул тӀаьхьа, Ӏарбошна юкъахь уггар ду бохуш долу тайпа дуй Къурайш, уггар ду бохуш долу тайпа, КаӀба ларъеш долу тайпа, царна тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, толам баьккхинчу хенахь, пайхамар цӀе чӀогӀа хьалаелла хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Къурайши, церан меттигаш, церан цӀе чӀогӀа охьаяьлла хилла. Цундела хилла уьш чӀогӀа чӀир екъалуш, Ухьуд гӀазот цундела хилла. Шайн кӀелхьараяьлла и ковра, и каравана, цундела цхьа сом дайа а ца до иша, цхьа капек яйа а ца йо иша, чӀиран йитина хилла, цхьа нисса шо даьллачул тӀаьхьа баьхкина хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа баьхкина хилла дин чу, дина бусалба боцурш, шайн дин лар, шайн синош ларда, шайн даьхни ларда, шаьш бусалба боцург бусалба бу аьлла хилла. Цул хьалха Маккахь болчу хенахь, гӀийла болчу хенахь, мунафикъ нах пайхамарца хилла а вац, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша берш эхарт дезарш, валарна ойла еш берш, хьесапан ойла еш берш, уьш хилла пайхамарна йистехь берш, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, цуьнгара, «ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه», бохуш. Бехк баьккхина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Къурайш баккхийчу хьалабойла болчу нахана тӀе а веза хьехам беш хилла иза. ТӀаккха цара хӀун аьлла хилла баха, Абу ЖахӀали цари: «Тхо хьоьга ладогӀар дара, делахь хьуна хьогара тхуна юкъахь тхуна лахара хеташ болу нах бац оха тхан юкъе доьжна долу хӀуманна юкъахь цхьанна а чот еш боцуш болу нах, цхьанна метта хӀиттош боцуш болу нах, ахьа нисдехь дӀабахахьара, тхуна царца цхьаьна охьахийша тамехь бац, там бац», олуш хилла цара. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца уьш дӀа а ца теттина, делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла Кахф сура чохь кхечара: «ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا». Хьайн бӀаьргаш оцу мискачу нахана тӀе дӀа а берзабой, вукхарна тӀе ма берзабелахь, дуьненан хӀума дезар бахьана долуш. Ӏуьйранна-суьйранна Дела хьехош болу нах бац, цаьрца хилалахь. Цаьрца хилалахь, цаьрца собар делахь аьлла. Иштта Ӏабдулла ибн Умми Мактум пайхамар тӀе а веана цхьа хоьттуш хилла, бӀаьрзе хилла, астагӀа хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къурайшна тӀе а веана цхьа дуьйцуш волуш хилла. ТӀе а веана, цхьа хоьттуш, хьаийзош, цхьа хоьттуш хилла цо, тӀаккха иштта жимма аьлла хӀума дац, цо вист а визна. Жимма иштта собар де аьлла цо просто. «عبس وتولى». БӀаьргаш хаба а бина иштта. Цунах букъ туьйхира ахьа. «أن جاءه الأعمى», бӀаьрзе верг хьо волчу веанчу хенахь. Хьуна хаьа, Делах кхоьруш веана хир ма варий. АллахӀа ша муха кхоьрур вара те, АллахӀа бохург муха дийр дара те аьлла веана хила там ма барий аьлла. Вуьш буьйцучу хенахь. «فأنت عنه تلهى», бохуш, акхарах хьо дӀавирзина хьо, вукхарна тӀе а вирзина волуш ву хьо. «فأنت له تصدى», цунна тӀе а вирзина, цунна хьехам беш ву хьо, хьоьга хьашт воцург аьлла цо. Эхартаг ахь дуьйцучуьнга баш хьашт воцург аьлла. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баьккхина болу бехк, хӀинца ойла йича, пайхамар хӀун лууш хилла? И хьалабевлла болу наха, Хьалабевлла болу наха, уьш дин чу баьхкинчу хенахь, цара бусалба нах ницкъ кӀезиг хир бийр бара цара, царна тӀаьхьа тӀе шортта нах бу аьлла, цхьа маслахьат хьажийна хилла-кх иза. ХӀорш дӀатесна а ца хилла, цунна бехк баккхар бахьана долуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа и Ӏабдулла ибн Мактум массо а чӀогӀа хӀара бахьана, хьавалавелла, ваха а вур бац цо. ЧӀогӀа лерам бора боху цо, хӀара бахьана долуш АллахӀа бехк баьккхина цо, ворхӀ стигал лакхахь волчо бехк баьккхина цо олий, ваха а вур бац цо иза. Цундела Маккахь болчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь берш, ша берш, Ӏуьйре-суьйре Дела хьехош берш, Делах кхоьруш берш, ялсаманиг сатесна берш, жоьжахатех кхоьруш берш, уьш бен ца хилла. Дарул Аркъам чохь пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшах баьхкина болу наха, уьш уггар чӀогӀа Делах кхоьруш хилла болу нах бу, пайхамар уллехь хилла болу нах бу уьш. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват массарна гучудаккхале, цу дуьххьара цо кхаа шарахь чохь даӀват къайлахь хилла кхайкхам. Цу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йистехь хилла болу нах бац, уьш бу пайхамар дӀаваьллачу дӀа дин пачхьалкх дӀакхехьа болу нах. Царна юкъе виъ халифа царна юкъе ву. Царна юкъе ву Ӏабдулла ибн МасӀуд Куфехь тӀехӀоттина хилла Ӏумар, радияллаху Ӏанху, нахана къоди, къеда хӀоттина хилла. Царна юкъахь хилла ву иштта баккхий сахьабаш царна юкъахь хилла бу. Цундела Маккахь дисина долу аяташ муха ду? Хьесап дуьйцуш, валар дуьйцуш, ялсамани юьйцуш, жоьжахати юьйцуш, АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш, АллахӀца накъост ву мегар ца хилар дуьйцуш, уггар чӀогӀа коьртаниг Къуръан чохь кхо хӀума ду дуьйцург. АллахӀ цхьаъ вар дуьйцу, тавхьид. Ахкамаш дуьйцу, хьанал дерг, хьарам дерг, кхозлагӀа дерг дийцарш ду цу чохь. Тайп-тайпана хьалха ду умматашна лаьцна дийцарш. Аша царах факъсусил къасаса лаӀаллахум ятафаккарун. Дийца цаьрга дийцарш, цара ойла йийр йолуш, цара ойла йийр йолуш аьлла. Хьуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна тӀехӀоьттинарг дуьххьара хӀума дац. ХӀудан тӀехӀоьттина, Салихьан тӀехӀоьттина, ШуӀайбан тӀехӀоьттина, ЛутӀан тӀехӀоьттина, хьо вац цунна. Хьо ша вац, хьуна хилла массо а хьол веана, цхьа а пайхамар веана вац, ахь дахьаш дерг деана, хьуна тӀехӀиттина долу халонаш царна хӀиттина бен, дахь чаккхе хӀун хилла? Вал Ӏакъибату лил муттакъин. Чаккхе Делах кхоьручаьрца хилла, хьо Делах кхоьруш мел АллахӀ хьо толур ву хьуна. Инна ланансуру русулана. Оха тхай, валлазина аману. Оха тола ма бо, тхай пайхамарш тобо, иман диллина болу нах тобо. Хьо иман диллина хила везаш ву кхоччуш, и дукха ахьа тӀехь дан дезарг. Я кхоччуш хьан иман диллинчул тӀаьхьа, хӀара дуьне, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума дац. И когаш бухахь хуьлуш ду, хьан цхьана хӀуманна чоттаеш вац хьо, иман, кхоччуш хьан иман диллинчул тӀаьхьа. Хьо кхоччуш Делах кхоьруш валахь, я АллахӀ долчуьнга сатесна хьуна хаьа, иза бен луш верг воций хаьа хьуна. Цуьнга бен хьашт ца хуьлу. Цунна хьалха бен охьатаьӀна ца хуьлу. Цунах бен кхера ца кхоьру. Цуьнга бен хӀума сатесна, цуьнгара бен хӀума сатесна а вац хьо. АллахӀ цхьаьна лай хуьлу, хӀокху дуьнен тӀехь кхин цхьана хӀуманна лай ца хуьлу хьо. Хьол маьрша стаг а вац. Амма АллахӀ вицвинчул тӀаьхьа, дуьненна хьо тӀаьхьаваьллачул тӀаьхьа, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума лай хуьлу хьо. Даьхни Ӏабду динар, соьман хьо лай хуьлу. Ницкъ болчун хьо лай хир ву, хьайна цо хӀума ца дайта. Массо а дуьнен тӀехь АллахӀ хьо лай ца хилла ахь, хьо ширкаш чухула луьйцур ву хьо, луьйчур ву хьо, къинош чухула луьйчур ву хьо. Цундела бусалба нахана тӀедиллинарг доккха хӀума дац. ТӀедиллинарг хӀун ду? «ВаъбудуллахӀа мухлисина лахӀуд-дин». АллахӀан Ӏибадат дар ду, и дин цӀена ша долу дин АллахӀ цхьаьна долуш. АллахӀ ша ду Ӏибадат. И дин цӀандеш АллахӀ цхьаьна. Цуьнца накъост ца веш. Ӏибадатехь ца ваахь, и кхечарахь ца ваахь. И ду вай дин. Хьо бусалба стаг хуьлий, хьан дог паргӀат хуьлу, хьан дог, «Фаман юридиллаху ан яхӀдияху яшрахӀ садраху лил ислам». АллахӀ шен цхьа лай нисвалийчу хенахь, ислам дин дог хьадоьллу цунна боху. Дуьххьара аша вай динах кхета дуьйладелчу хенахь, вай дин леладан дуьйладелчу хенахь, вай даг чохь хилла долу дин марзо, хӀоранна даг йогӀур ю-кх и, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан дог хьадиллинчу хенахь. Мел чӀогӀа синтеме вара хьо цу хенахь. Мел чӀогӀа хьан бӀаьргаш чу чукхеттал чан дӀаяьллачул тӀаьхьа, хӀинца со муха ваьхна те, ваха а ваьхний те со аьлла хетта хенаш ю-кх массарна йоккху. Амма цул тӀаьхьа цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа хӀун ду? Цул тӀаьхьа Ӏамалш царна хьан иман дийба дан дезаш ду ахь. Хьуна АллахӀ нийсо йовзийта шен бӀаьрг хьа а боьллу ахь, дин хазал, марзал йовзийта хьуна. Цул тӀаьхьа цхьацца болу нах юхабовлу, цхьацца берш кхин а лаьтта цу тӀехь. Мила лаьтта? Иман, Ӏамалш. Иман муха ду вай? Даг чохь тешар ду, матта тӀехь хьаалар ду, хьан Ӏамалш царна и имана, ахь кхочушдар гучудаккхар ду. Ӏамал ахь еш ца хилча, иман ца лаьтта хьан. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна дин довза а довзуьйту, хьан дог ислам тӀехь хьан кхидӀа дӀалеладе олу хьоьга ло. Эцу меттехь Ӏамал еш болчеран иман лаьттар ду, Ӏамал еш болчеран лаьттар дац. ХӀунда аьлча: «Фаман шаа фалюъмин, ва ман шаа фалякфур», бо АллахӀ Ӏазза. Шен луучо иман дуьллийла, шен луучо керстаналла дойла. Аша хьахоржийла аша боху. Цундела хьо я хьалха дӀавоьдуш ву хьо, Ӏамадеш, дин Дала бохург деш, Ӏибадат деш, хьалуш, хьалуш. Я юханехьа чу вогӀуш ву, цхьа меттехь лаьтташ вай дац шуна. Иштта дан а дац вай. Латта а ца ло. Иман хьаладолуш ду, охьадолуш ду. Цундела кхоьруш хилла салафаш, ахӀлул бидӀа царна ваховша а ца хилла уьш. Шайн даг чу цу цхьа динах шекон кхоссарна кхоьруш. Муьлхха а къа далахь, жима далахь, цунах ларлуш хилла, и бахьана долуш шайн иман охьадаларна кхоьруш. Охьадала доладелчул тӀаьхьа вон Ӏамалш шайна тӀехь, вон Ӏамалш чу вуьгу хьо. Дика Ӏамалш мел йо, хьо дика Ӏамалш до, аса масал даладо. Хьо ваха ван, хьалагӀаьтта хьо, вуьй ламаз далли. Ах сахьт хьалагӀаьтта, дагга Деле доӀа дикъахь цхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина. Я витр дойла. АллахӀга хьаставелла хьо, я АллахӀ. Уккхул ас чӀогӀа къахьегарх, иман лаьтташ дац-кх. Хьо кхоччуш хьуна лай ца хилла со. Ахь хьайн къинхетам бина, и сан даг чохь иман дӀа ца чӀагӀдахь. Ахь сан иман хьала ца даккха, ас хьарам долчунна ахь со лар ца вахь, соьга хӀума далуш дац хьуна, ахь Деле доӀа доккху ахь. «ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين», олуш лакха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Я АллахӀ, со сайн дегӀан бӀаьрганегӀар тухуш зама яц, оццала ма виталахь ша, аьлла олуш лаба. Шен дегӀан витахь ша, ша галвер ву боху лай. Ахь нисвелахь ша бу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш лай. Иштта, ахь Деле дагга доӀа дикъахь. Юха Ӏуьйлама ца хилла хьо доӀа деш а волуш. И хан ма ю АллахӀ Ӏазза ва, милла доьхуш, ас жоп лур дара, милла гечдар доьхуш, ас гечдийр дара цунна бохуш, Ӏаш волу хан ю иза. Ас меттехь: «اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان». Къуръан чохь деана ду-кх. Я АллахӀ, иман дезаре тахь тхуна, тхан даг чохь хаза де Ӏе. Керстанал, Ӏесал, боьхалла тхан дагана ца езаш е Ӏе, даггара доӀа доккху ахь. Дикъа и доцу кхиниг а боху сан. Ламаз дина волуш ахь. Хьай астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш, хьайн къиношна гечдар доьхуш ву хьо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла муха аьлла: «وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون», буьйсанна кӀезиг наб би ца йора цара, Ӏибадаташ хьалагӀоттура уьш. ХӀунда аьлла ду хаьа шуна, дуьйцу хьуна, цу тӀе муха баьхкина уьш? «وبالأسحار هم يستغفرون», сатосучу хенахь шайн къиношна гечдар доьхуш берш. ТӀаккха хьо «Аллаху акбар» азан диккху, хьо Делан хьехам беш волуш. ТӀаккха цул хьалха хьайн ши ракаӀат суннат ламаз дина. Пайхамарс дуьнен чохь мел долчунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика ду и ши ракаӀат аьлла, со Ӏуьйламаз дӀа деш долу. Цул тӀаьхьа маьждиге гӀур ву хьо. АстагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ вахьдаху ла шарика лахӀ, Делан хьехам беш. Маьждиге воьду, оцу тӀаьххьара хьан йинал хьавало, шен тӀаьхьа яьлла цепной реакция дӀайоьцуш ю и цигахь, хьан дика Ӏамал дечу хенахь. Ну, маьждиге воьду хьо. Маьждиге чу вахча, чу тахьият, маьждиге ши ракаӀат суннат ламаз дина, охьахиъна хьо. Юха Ӏуьйламаз де жамаӀатца. ЖамаӀатца Ӏуьйламаз дича, муха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى مع الجماعة», жамаӀатца цхьаммо ламаз дахь, «فهو في ذمة الله», АллахӀ Ӏуналла кӀелахь ву аьлла. «فلا تغفر له في ذمة», аьлла. АллахӀ Ӏуналла кӀелахь волу стаг вац, цунна тӀекхача ма гӀерталаш бах. Хьуна цхьаммо алахь, цхьа зен а, дийнахь цхьа зен а валахь, АллахӀ чӀогӀа йоӀарчу гӀоттур-кх и стаг. Милла валахь, мел чӀогӀа ницкъ болчу стаг валахь, значит, АллахӀ шен Ӏуналла кӀелахь ву бах, даггара Ӏуьйламаз, маьждиге Ӏуьйламаз, жамаӀатца хьан веана стаг. Цул тӀаьхьа Ӏуьйламаз динчу тӀаьхьа малх хьалабаллалц Дела хьехаво ахь. Малх хьалабаллалц Дела хьехаво ахь. Цул тӀаьхьа иза малх хьалабаллалц ахь Дела хьехийча, цул тӀаьхьа дуьхьа ламаз до ахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарца хьаж, Ӏумрат дина санна ял ю аьлла. Ӏумрат дина санна ял ю аьлла. Дела хьехаво малх хьалабаллалц. Цу малх хьала ма баьлла дуьхьа ламаз до ахь. Дуьхьа ламаз дича хьан дегӀа тӀехь шорта, 200 сов даьӀахк ю-кх меже. Уьш массо а хьакъ дӀаделла ву аьлла деана ду хьадисангахь. Цул тӀаьхьа ас дийнахь хьоьлла ирсе стаг вац ас дийнахь. Иштта тӀаккха оцу меттехь муха хьо чу вогӀу, иман хьаладаьлла ду хьан. Хьо дайцанца дика хилла хьо, накъосташца дика хилла хьо, лулахочунца дика хилла хьо, бусалбанийн гӀуллакх хьажа гӀертачу хенахь. كالريح المرسل, дӀахецна болу мох буй, чехка, и санна сиха ву-кх хьо бусалбанийн гӀуллакх хьаьжча. Лаьа хьуна и гӀуллакх дан. ТӀаккха Къуръан деша лаьа хьуна, диканиг Ӏамалш яц, цара цӀена хӀуманна тӀе вуьгуш ву хьо. Вон хӀума гича, новкъахь цхьа хьарам хӀума гича, бӀаьрг хьарбо, телефон чу хьарам хӀума гича, бӀаьрг хьаббо ахь. Иштта хуьлуш ду и иман. Ас дийнахь цунна ма аьлла Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Цунна ма аьлла, мила ву тахана, пайхамар аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна ламаз хьан дина тахана, аьлча. Жоп делла, ша дина. Ӏуьйра ламаз жамаӀатца хьан дина, ша дина. Мискачу стаге мила хьаьжна, ша хьаьжна. Марха хьан лаьцна, ша хьаьжна. И хьан дина, ша долу хӀума дина хилла-кх цо. Леха а лоьхуш. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха, ну, цунна тоьуш ца хилла, цунна ялсамани чу вахча. Ша цхьа неӀарал чу кхайкхаш, ша кхачам ца хилла цунна. Пайхамарс ма аьлла: «إذا سألتم الله فاسألوا الفردوس», аьлла. Шаьш Деле ялсамани йоьхучу уггар лекхара ялсамани Фирдовс езалаш, «فإنها أعلى الجنة وأوسط الجنة». Уггар лекхара ялсамани ю, уггар юккъе ялсамани ю и боху ду иза. Ю аьлла цо. Къематдийнахь нах кхойкхур бу. Цхьаъ марха кхобуш, суннат, шен фарз мархаш кхаьбчул тӀаьхьа суннат мархаш кхобуш хилларш. Райян олуш неӀ хир ю, цу чухула кхойкхур бу. Цхьацца ламаз тӀехь суннат ламаз деш болу наха ламаз чухула кхойкхур бу. ГӀазотехь къахьоьгуш берш гӀазот дина чӀогӀа кхойкхур бу, кхин иштта ялсамани чу бахьа неӀ ю-кх, хӀора неӀарш чу нах кхойкхур бу аьлча, хьан йина йолу Ӏамале хьаьжжина нах, хьо ялсамани чу вуьгучу хенахь, цу неӀарш чу валийна кхойкхур ву-кх хьо аьлча. Абу Бакр Сиддикъан хӀун дага деана, радияллаху Ӏанху, цуьнан лекхара хӀиммат яц, цуьнан сатуьйсу хьажа, цуьнан цель яц лекхара хилар бахьана долуш. Я РасулаллахӀ, Делан элча, цхьа а ваъ вуй, бархӀ неӀарш чу вала кхойкхур волуш цхьа а ваъ вуй аьлла боху. БархӀ неӀарш чу вала кхойкхур волуш цхьа а ваъ вуй аьлла. Цуьнан дагадара дац доккхум. Ӏебаш ца хилла дика Ӏамал тӀехь. Хьо ву-кх аьлла боху. Цхьа риваятехь, хьо хилар сатуьйсу ша аьлла дера риваятехь. Кхачаме ца хилла цуьнан, цуьнан иштта хила йош бу бусалба. ХӀинца вайн метта, окху заманчохь соьга хӀун далур дара аьлла ма хета. «ولا تحقرن من المعروف شيئا», боху пайхамарс. Диканиг дуй, шуна хеттарна ма хетийла кӀезиг. ХӀара цхьа хӀума суна хьаэца ваъ аса, миска стагана хӀара елча. Окхунах кӀезиг ма хета боху. Ме кӀезиг далахь а. Мунафикъ нах хилла, бусалба нах баха боху, гӀазоте, Делан новкъе, цхьа хӀумаш, нах гӀовш тухучу хенахь, миска нах баха ца луш, шен гег охьайуьллуш хилла цхьацца чу, бахтар охьадуьллуш хилла цхьацца чу, ах финик яц, ах финик охьайуьллуш хилла, хьажахь цо, АллахӀ хьашт ву окхуна ах финик а бохуш. Бусалба мунафикъ нах кхаьрдаш хилла, бусалба нах ца хилла. «الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات». Бусалба наха сагӀа лучу хенахь, кӀезиг хӀума елчу хенахь, цо хьажахь цо хӀун леладо, цо кхаьрдаш хилла, бусалба мунафикъ нах лелийна иштта уьш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан даг чохь дерг хьажа, хӀара цхьаъ бен яцахь, хӀокхунах мел йоккха йиш ю хьан ниятан. ХӀара 10 сов яккха йиш ю, 700 сов яккха йиш ю, цхьа а чекхйоцуш, хӀара оккхал йоккха хила йиш йолуш ю. Хийла оккхал даккхий сагӀанаш дала йиш ю адамо. Делахь а мизан-терзан тӀехь хир а дац иза. Мизан-терзан тӀехь къемат хир а, ният Делан дуьхьа ца хилар бахьана долуш. Цундела ма аьлла, Макка хьаяьккхинчу хенахь, Ӏумара кхиболу баккхий сахьабаш дин чу баьхкинчу хенахь, Макка хьаяьккхинчул дин чу баьхкинчара ву Ӏикрима, Абу ЖахӀал кӀант Ӏикрима, Софван ибн Умайя, Умайя бохуш верг, иза Билалан хилла эла ву, и цуьнан кӀант ву и Софван, радияллаху Ӏанху. И санна болу наха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Макка хьаяккхал цунна дуьхьал хӀиттина лаьттина нах бу уьш. ТӀаккха шаьш дин чу баьхкинчу хенахь дукха хӀума шайн ойла йина, 18, 20 шо сов дӀа ма даьлла, 20 шо даьлла цхьа а, 13 шо Макка хьаий, цул тӀаьхьа Макка хьа ма ца яьккхина, 9-гӀа шо яьккхиний, 22 шо ду-кх пайхамар дӀавала дукха хан яц кхин. Оццул шайн пайхамарна дуьхьал тӀом бина, мел дукха ял яккха йиш яра шайн ойла йина-кх цара, хӀинца иман диллина цара, догнаш иман цӀандиллина шайн, цӀандиллина цара. Делахь а шаьш ца йина йолу Ӏамалш, оцунна чӀогӀа сингаттам хилла боху, гӀайгӀанехь хилла иза. Къуръан чу ма бу: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», аьлла. Самуилах Делан гергара нах бац. Уьш къематехь уьш кхоьрур бац шуна аьлла. Шайн хир долчун, хьалха хир долчун, юртехь. «ولا هم يحزنون», сингаттаме хир бац шуна, шаьш ца йина йолу Ӏамалш бахьана долуш, шаьш иман ца диллар бахьана долуш. И гӀайгӀа хилла-кх цаьргахь. ТӀаккха Ӏумар тӀевеанчу хенахь, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша иман диллинчул тӀаьхьа иштта Дару Надва олуш цхьа хӀусам хилла церан вовшахкхеташ, Къурайш вовшахкхий, баккхий нах вовшах, хӀора тайпана шен хьалавала эла а волуш, шен юкъа доьжна долу хӀума цу чохь луьсташ, кегуш. ТӀаккха и баккхий нах цу чохь къамел дечу хенахь, кегий церан доьзал бац, уьш арахь лаьтташ хуьлуш лах дукхахволуш. ХӀокхун да ву цу чохь вистхуьлуш, хӀара цуьнан кӀант ву, цуьнан шен деца кӀант вогӀуш, воккха верг хилла, кхин верг хилла. Баккхийнаш чохь шайн къамел деш болуш, кегий наха арахь хуьлуш хилла-кх, бехачу нехан кӀентий, доттагӀий хуьлуш хилла-кх иштта. Уьш арахь лаьтта, Дару Надва чохь арахь лаьтташ болуш Ӏумара чӀогӀа самукъадаьлла хилла боху цунна. ХӀинца вай массо а керста долуш, иштта кхузахь лаьттина хан дагайогӀу шена аьлла боху цо, массо а керста долуш. ХӀинца хьажа, АллахӀан бу хастам, ша верг бусалба ву-кх вай хӀинца, цхьа а керста вац вайна юкъахь аьлла. ТӀаккха Ӏикримас аьлла хилла боху, радияллаху Ӏанху: бусалба дара вай делахь а, لا يستوي اللاحق بالسابق, аьлла, я Ӏумар, аьлла. ТӀаьхьа иман диллинарг хьалха иман динчаьрга кхочур ма вац аьлла. Мел дукха хӀума даьлла тхох. Иман, пайхамар заман, пайхамар дийночу хенахь, хьалха цо кхайкхича, дин дина цара. Цу дуьхьа нах дине кхочуш, иман ца диллина оха, юха хиджрат ца дина оха. Да, де нуьцкъаш, пайхамар 10000 эскар, 10000 эскар далла чувеача иман диллина бац-кх уьш. Цхьатера ма дац цо аьлла. Ӏумарца уьш парт бохуш. Иштта ма хета хьуна аьлла боху. Хийла, шул хьалха иман диллинарг хила там боху, нийят цуьнан Делан дуьхьа доцуш, цуьнан Ӏамалш хӀума йоьцна АллахӀ дӀаяккха йиш йолуш ву. Хийла шу тӀаьхьа иман диллинарш, шу хӀинца шун даг чохь болу сингаттам бахьана болуш, шу нийятех хьаьжжина, шу царал хьаладовла йиш ю аьлла. Ӏикримас элира боху, хила хӀун а хилалахь, велла дӀаваллалц, хӀокху гӀазот дӀавахана цигара кхин хьа ца ван везий хаьа шена ша аьлла. Халид Шемахь, эскарш царна Шемахь волчу хенахь, цунна царна тӀаьхьара дӀа ца волуш, цуьнан тайпана ма хилий, Халид Бану Махзум элира хилла. И таймаш тӀаьхьара Ярмук гӀазот долчу хенахь, «من يبايعني على الموت», аьлла хилла бах цо. ДӀакхаллалц юха вогӀур вац аьлла, суна байӀат хьадо аьлла пайхамарс аьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, «أنا يا ابن أخي», аьлла, дуьххьара цу вистхилла бах Ӏикрима. Со ву-кх, сан девешин кӀант аьлла. Сан девешин кӀант аьлла. «يا ابن عمي», аьлла. Со ву-кх хьоьца иштта аьлла. Иза цу шичой, Ӏайяш ибн Аби РабиӀа, Саламат ибн Хишам, уьш шаберш Халидца уггар аца кӀур юккъехь, цуьнца лаьттанаш бу, шаберш дӀа а кхеллина уьш цигахь. Ярмука, Римский империя юй, Шам цаьрга хьайоккхуш решающий тӀом хилла бен, тӀом бу иза. Ас меттехь уггар чӀогӀа дакъа лаьтташ шара бу, цигахь дӀакхеллина шара бу уьш. Вайн иштта оцу хӀуманна сатесна хилла уьш, сагатдеш хилла уьш, ялсаманчохь, эхартахь долчунга, ялсаманчохь долчунга. Цуьнан Абу Суфьян, радияллаху Ӏанху, ша къанвелла хилла-кх иза. Шен дӀаяхана хан хьажа аьлла цо, йисанчул дӀаяхана хан дукха ю шен аьлла. Дукха хӀума дисна ша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цо баха ма бехара, цо боху иман ца диллина ша дагахь балан бу шена аьлла бах цо. И элал дац, элал хьо Маккахь волу ша эла хила гӀерташ, Къурайш эла хила гӀерташ хилла-кх. И элал бахьана долуш тӀаьхьависна ша ислам динах аьлла цо. Хьажа хӀара доккха эла Шам хьаяьккхича аьлла цо. ХӀокху хӀара доккха элал цо хир ду баьхнера вайн, мулуку Фарис ва Шам аьлла. Ислам дин тӀелаца, ла илаха иллаллах, Перси, Шам эланаш хир ду шу аьлча. Цхьа а теша ма вацара тхох. Халидс ма аьлла, ша Персо хьа а яьккхина, ша Мадаин волчу гӀала чу воьдучу хенахь дац, ша чу воьдучу хенахь. «والله كنت شاهدا والنبي مبشر». Валлахи, теш ма ву ша пайхамарца кхаъ баьхна, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكان مستندا إلى الكعبة», КаӀба дӀа а тевжина пайхамар вара бах Маккахь волчу хенахь. «Ла илаха иллаллах» ала. Ӏарбо берш боцурш тӀаьхьахӀуьттур бу шуна. Персо, Шам бусалбанийн хир йолуш шу шуна цига кхаччахьана дин дӀакхочур долуш ду шуна. «Ла илаха иллаллах» ала цара бохуш, цу кхаънаш баьхна, ша теш ма ву аьлла Халид, радияллаху Ӏанху. «والناس بين مكذب ومستهزئ». Нах цхьацца берш цунах кхаьрдаш бара, цхьанах боьлуш бара, цхьацца берш цунах бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тхох тӀехь толам баккха, тхох чекхвала, бохуш ла бах цара. ХӀу аша хӀу йийр ю? Аша хӀу Персо махка боккхур бу? О, веками хьайогӀуш йолу, уггар ю бохуш йолу ши держава хилла уьш, Перси, Рими. Церан цигахь, цаьргара Шам цаьргахь хилла Персо, аша хӀу йийр ю? Тхуна тӀехь толам баккхийша цкъа бохуш ла бах, кхаьрда кхаьрдаш дац. Абу ЖахӀалс гӀоштанчу хӀума етташ хилла бах мискачу нахана, ша Ӏазап дечу хенахь. «ما رأينا مثل هؤلاء الملوك», бо, хӀара санна бо паччахьаш гина вац ша бохуш дац. Кхаьрдаш. Пайхамарца кхаъ баьккхина нах, ша теш ву ша аьлла цо. «من ظن أني أول من يشهدها أكون أنا», ма ца моьттара шен бах. Ша Персо Мадаин чу йоккху, Мадаин хьа а яьккхина, цу веками, цу дайшкара дуьйна хьаеана йолу цу столица яц кӀай гӀала. Кху чу гӀур дерг хӀара хьайоккхур йолу со ву ма ца моьттара шен цу заман чохь бах цо. Маккахь цо кхаъ деш бохучу хенахь. Дика долу хӀуманна тӀехь, мел кӀезиг далахь а, дика долу хӀуманна тӀехь кӀезиг кхета мегар дац, Ӏамал кӀезиг кхета мегар дац. Хьан ният баккъал Делан дуьхьа хуьлий, кӀезиг бен доцург АллахӀ Ӏазза ва Жалла доккха до иза. Сано доккха до. Риба. «يمحق الله الربا ويربي الصدقات». Рибаца мел долу беркат дӀадоккхуш ву ша бах. ТӀехула хьаьжча риба лелийча хьо вай проигрыше вац, хьо вац, по-любому плюс а ма вуй хьо тӀехула хьаьжча, материально хьаьжча. «ويربي الصدقات», амма сагӀа дуй, тӀехула хьаьжча, ша дебош ву боху сагӀа, но тӀехула хьаьжча хьо кӀезиг луш ма дуй хьан даьхни. Цундела, ну, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа Къуръан чохь боху, ша дебош ду сагӀа. СагӀа мел хьан даьхни дебош ду. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما نقصت صدقة من مال». СагӀано даьхни цӀа кӀезиг ца дина шуна. Цундела АллахӀ царна вайн юкъаметтиг АллахӀ тӀетовжийна дуй вай. Цунах, цунна долчуьнга хьашт дуй вай. Цунна лайш дуй вай. АллахӀ воцчунна цхьанна де вай лайш хир дац шуна. АллахӀ лайш вай ца хуьлий, АллахӀ воцчунна массеран вай лай хир ду шуна. АллахӀ кхоьрий вай, АллахӀ воцчунна цхьанна вай кхоьрур дац шуна. АллахӀ хьалха охьатаьӀна хьастел дуй вай, АллахӀ воцчунна хьалха цхьанна де охьатаьӀна дац шуна, хьаста дац. Хьол майрий, хьол доьналла долуш стаг хир вац шуна, хьо АллахӀ кхоьруш хилахь. ТӀаьхьара цхьа дийца, Билал массо а хьахаво аса, радияллаху Ӏанху. И Билала миска стаг хилла ву-кх. ТӀехӀотта кхечеран санна тайпа ца хилла, цунна лай хилла ву иза. Шен дин къайладаьккхина лелаш хилла-кх, шен тӀехӀотта цхьа а воцу дела. ТӀаккха и гучуваьллачу хенахь, цунна элано аьлла хиллера баха. Со Ӏабди аьлла, сан лайно, сан лай а вай дайшна дин тӀе дӀаваьлла шуна аьлла. يا معشر قريش, хӀей Къурайш, уьш ши дуккхам, ас шу теш хир до шуна. لأعيدنه إلى ديننا، إلى دين آبائنا, ас и валлан юхавалуш хьовсалаш ас вай дин тӀе. Хьо яьхьна, соьга пурба а доцуш, иман дилла бохуш. ХӀета иштта и баьхна цо. ХӀокху тӀехь кху аьлла, гучуваьлла. Шен тӀе бала лууш ца хилла и шена. Вай дайша ду-кх олуш, беана бала хала бац, балийна бала бу хала олуш ду-кх. И шена къайладаьккхина Ӏаш делахь, цунна цхьана агӀор АллахӀа лиъна-кх гучувала. Ша гучувала ваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха Билала дӀагӀоттийнера до конца. Ас тӀаккха шу теш хӀитто аьлла. «لأصبرن صبرا لم تره العرب», аьлла. Ас собар дийр ма ду, Ӏарбошна гина а доцуш, дуьйцу хезна а доцуш собар дийр ду ша аьлла. ХӀокху хьа а валой, кхузахь мел йовхо лаьхкина тӀехь, охьа а виллина лаьтта. Йовхачу хенахь, ма уггар ма хьалабаьллачу хенахь, тӀе тӀулг буьллий, и цунна букъ чӀогӀа багабайта буй, дохделла латтиг. ТӀе хӀума етташ, етташ, етташ. Кхин цунна етте, етте, гӀеллой, кхин цунна ца етталуш. Ша шен жӀов дӀа а йолла, чу воьдуш хилла бах иза. Цунна эла вац. И хӀун ду ца хаьа, шен Ӏаьржачеран, цӀух гойчул чӀогӀа хӀума етташ шен бохуш, кхаьрда кхаьчча. Къурайш хилла хьалха арабовла лаьтташ. Хьоьжуш, мила туьйлар ву техь, эла туьйлар ву техь, лай туьйлар ву техь. Цкъа царна хеза, Билала, царна хеза хӀума, Билал муха вара, радияллаху Ӏанху. Къалбул хьамам бохуш, хьан дог кху санна дог ду хьан, кхоьруш стаг ву хьо бохуш, летташ вац хьо, пайдана вац хьо, вала а веш, элана, зонтик лаьцна лелла ву иза, цунна малх хьалха. Ӏуьйранна цунна, и, цунна газа уза а узий, нахана и, цунна хьешаш шура луш ши цхьа. Хилла стаг ву-кх иза. Делахь Билал, радияллаху Ӏанху, иман диллинчул тӀаьхьа Билалах лом хиллера, Делан лом дац. Охьа а виллина, цунна Ӏазап деш, чу воьдура бах. Юха тӀаьххьара цара олуш хилла бах: «وإني لأعرف الموت في وجوه الرجال», аьлла. Абу ЖахӀалс кхечара. Леш болу нах бац. Валар дуй, нехан яхьаш тӀехь йойуш ву ша, леш болу нах дукха гина ву ша аьлла. И юхаверуш вац, и вала, уже вала герга вахана ву олу бац аьлла. И юхаверуш вац олу. ТӀаккха цунна элано аьллера бах, хӀун дийр ду ша цу стагана? И ша вехьа, и шен дашна тӀехь чекхваьлла хуьлуш ву. И ша Ӏадвитахь, ша эш ву, оцу стагана хӀун дан деза ца хаьа шена бохуш хилла бах. ХӀун дийр дара техь цунна? Цунна дан хӀума дан а дуй техь? ТӀаккха иза ечча Ӏуьллуш Халида аьллера бах, Ӏамр бин Ӏаса дӀа а хьаьжна: «من ظن أن بلالا يصبر صبر الرجال ويصمد صمود الجبال». Хьан моьттура Билала лаьмнаш санна чӀогӀа хир ву, хьан моьттура кхоалгӀош деш долу собар цо цуьнгахь хир ду хьан моьттура аьлла. Валлахи, في عقدته تلك, вихкина Ӏуьллуш, бухахь Ӏуьллуш Билал вац, خير وأعز عندي аьлла, шена дика ма ву, сий долуш ма ву шен гергахь аьлла цо. من أمية بن خلف سيد بني جمح аьлла. Умайя ибн Халаф вуй, Жумахьий эла вуй, цаьршинна юкъа уггар чӀогӀаниг ву аьлла шена тӀехӀоттина долу. Цул а чӀогӀа хеташ бухахь Ӏуьллуш волу Билал боху цо. Ша керста волуш аьлла. يا عمرو، أو الإسلام يفعل ذلك аьлла бах цо. И собар, и доьналла, и къонахалла, и ислам дино ло техьа аьлла бах цо. Вукхо дӀай-схьа хьаьжна. Шен керста мо нахана хазийташ ма яц. لا تسأل سؤالا يحرجك جوابه аьлла. Ма де хаттарш, шен жоьпаш хьо Ӏовжан волу хаттарш ма де аьлла. Хьайна тарлур ду, хьайна товр доцуш долу, жоп хьайна товр доцуш долу хаттар ма де аьлла бах цо. Ткъа хӀун дийр ду, оцу стагана хӀун дан деза ца хууш хилла цунна. ТӀаккха уллерча аьлла-кх иштта цхьа дош ала алахь цуьнга. Кхиболу бусалба нах Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъо елла хьуна царна, иштта шайн Ӏазап ла ца лахьа, шена ле, шен кхидерг ала, цхьа бакъо елла аьлла, хӀума ду хьуна царна, Ӏамарин хилла-кх иштта. Иштта хӀума ала, ала цуьнга аьлла. Вон дехар дан хӀоьттина хилла бах важа. Билал бохуш, Билал. Цхьа дош ала, ай, аьлча хьо дин чуьра ара а вер воцуш, нах суна реза хир болуш. Дехарш дан волавелла. Вукхо аьлла, ала: «ليس بين الحق والباطل إلا الباطل», аьлла. Бакъонний, харцонний юкъахь харц дерг бен дац. «ولا ينزل الحق من موضع قدر إصبع إلا خرجت عن صفته», аьлла. Бакъдерг дуй, ша бакъдолчу шен метте цхьа пӀелг охьадийр ма дац, бакъду аьлчара и арадолуш бен, бакъонна чуьра арадолуш бен, аьлла бах цо. И аьллачул тӀаьхьа цу мотт бац, цунна красноречиех цецваьлла, дог дедда. Кхин дерча ша вуьйр ву аьлла. ДӀавахана хилла бах. ТӀаккха тӀеэтта уже, герга ваханчу Билал, Абу Бакр Сиддикъ тӀе а кхаьчча Билалан. Хьан вухкахь, лай, аьлла бах цо, хьан оьшуш вац, хьан вахкахь шена аьлла. Вухку ша аьлла. ХӀун доькъу ахь? Иштта 40 монет даха. ДӀавухку ша аьлла бах цо, 40 эппазна дӀавухку ша. 40 монет дӀавухку ша аьлла. Дика ду-кх, тхан суьйранна дӀакхочур ду хьуна, дӀахеца аьлла. ДӀавахана чу ваханчул аьлла бах: «والله ما أطلق أبو بكر بلالا إلا وقد أطلقني معهم», аьлла, «معه», аьлла бах. «Валлахи, и Билал маьрша ма ца ваьккхина хьуна цо, ас Билалца со маьрша ваккхаш бен», аьлла бах цо. Цо цхьа а бен, цхьа монет дац. Иза бен цо ца деллехьара, ша вухкалуш ма варий цунна аьлла. Ша хьехари аьлла. Ша цунах 40 даьккхара аьлла. И хабар хезначу хенахь, Абу Бакр Сиддикъас хабар даийтина боху, ша ахь цунна 100 денна 100 делла дара аьлла. Цундела иман дуй, цо вайха, имано веш ву хьо къонах, имано веш ву хьо АллахӀан лай, имано хьаша долу дӀанисдеш ду. Иман галдаьлча галдолуш ду вай шадерг а. Цундела иман тӀехь болх бан беза вай. Хьан догӀмаш тӀехь болх бан, нах битар дуй, нахана тӀехь а ваьлла, хӀокхунна гӀийбат деш, хӀокхунна такфир деш, хӀокхунна кхиниг деш, хӀокхунна важа деш. И нах Ӏада бита, хьайна тӀехь болх бе, хьо нисло. Уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга хьо хӀоттар ма ву, «Ва ла тазиру вазиратун визра ухра». Цхьана дега кхечун къиношах лаьцна хӀоттар дац цунна хьоьга. Ас ахьа ваъ хьенех, минех хьа а лехна, цунна къинош лаха а лехна. Ахьа цунна и цуьнгара, динчуьра ара ваъ, лаха а лехна, динчуьра ара ца ваьккхича, хьо бусалба ца воьдуш дац цӀе хьенех. Иштта дац. Хьайна тӀе хӀораммо вайна тӀехь болх бан вай. Вовшан нахана гӀийбат ма де, «Ва ла ягътаб баъдукум баъдан», вовшан гӀийбат ма де. «Иджтанибу касиран мина ззанни», вовшан вонаш ларло боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «Ва ла таджассасу», вовшан гӀалаташ ма ле, тӀаьхьа а ваьлча, шпионить ма де. «Ва ла талмизу анфусакум», вовшан гӀийбаташ ма де, Ӏиттарш ма е. «Ва ла танабазу бил алкъаб», кличкаш йолуш вовшах кхайкха ма кхайкха. АллахӀа боху, амраш ма ду, АллахӀан амр ду иза. Ахьа амр кхочуш ца дича хуьлуш бу хьуна ша болу сингаттам. Хьуна хьайн дегӀ диц ца дан хьо нахана тӀехь волий, хьо къинош чохь луьйчур ву хьо. Хьан мотт бен цӀа бехбеллачул тӀаьхьа и цӀанбан мел хала бу хаьий хьуна. «ХӀаза ллази аврадани л-маварид», олуш йолу баба Абу Бакр Сиддикъ. ХӀокхо хийла холчу хӀоттийна ша. Хийла холчу хуьлуш долу меттигаш вигна ша. ХӀокху матто шен. Шен ма Абу Бакр Сиддикъ олуш лахьана. «Хьал якуббу», пайхамар, «хьал якуббу ннасу Ӏала вужухӀихӀим фи нари жахӀаннама илла хьасаиду алсинатихӀим», аьлла. Нах корта тӀе хьала а лаьцна, лаьттах текха а беш, юьхьаш лаьттах текха а беш, жоьжахати чу кхуьссур берг, маттанаш тӀехь цара гулйина долу къинош бен дуй аьлла. «Сакилатка уммука», аьлла, хьайн нанна цӀан кара ма войла хьо аьлла. Хьан нана лоьхий, хьан нанас лоьхийла хьо аьлла. Ва вайна. Иштта олуш ду цара. «Ава инна нуахазу бима натакалламу бихӀ». Ва мел олучунна жоп дала дезар ду аьлча, аьлла, делла ду цо и жоп. Лекха волчу АллахӀа шех кхерар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа ийманаш хьаладолийла вайна. АллахӀ реза волчу агӀор дахар дала лойла вайна. АллахӀ цхьаьна лайш хуьлийла вай, АллахӀ волчун цхьаьна лай ма хуьлийтийла вайна. АллахӀ шех кхерар лойла вайна, шен халкъехь болу кхерам даг чу дӀабоккхийла вайна. АллахӀ шена хьалха охьатаьӀна хуьлийла вай, АллахӀ волчун цхьаьна охьатаьӀна ма хуьлийтийла вай. АллахӀе долчу ялсамани тӀе сатесна хуьлийтийла вай, АллахӀе халкъехь долчуьнга хьашт а ма хуьлийтийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.